Asen mapa aser Tsüngremer tajaba. Mapa inyakba indang otsü aika Laishiba nung lir. Item rongnungi ni otsü ana shimteta shiner. Mezüngbubaji, Tejen Lai nung Babel longru kilem, Tower of Babel, yangluba indang. Babel nung nisungtemi parnok konang aser tenüng tajung ka yutsütsü atema mapaji tenzük. Saka Tsüngremi aji nokdang. Tsüngrem aser nüburtem tenzüktsü melena, Babel nung alir nisungtem jagi parnok konang aser tenüng tajung ka yutsütsü atema yimti ka aser anüng tonga longru kilem ka yanglutsü atongtet. Parnoki par sempet aser tashi indang asüküma bilem. Saka Tsüngremi iba mapa magizük. Anungji Tsüngremi Babel nung alirtem oshiji benjadaktsü. Kodang parnoki kati ka mangatetepi aküm, idangji longru kilem yangluba mapaji anenatok. Aser parnok alima ajunga nung prokshidaktsü. Lipok 11:1 nungi 9 tashi nungji iba indangji zülua lir. Tanabuba nung Babel otsü denji mesüka Luk tapu 12 nungji Yisui tamaji takar nisung ka indang o inteba jembi. Iba o inteba nungji tamaji takar nisungba jagi pa atema dang inyak. Pa rongsenji pa jangratema alitsü atema dang amshitsü bilem. Saka Tsüngremi pa sentong anujungi temdaktsü. Kechiyong Tsüngrem tsüngdang pa mapa meshidak liasü. Takar sangji ali aika akaba aluyimer ka liasü. Pa kümji pa kanga tsüksüng ongsüng asünung, konga tsük tayudak makai aküm. Anungji pai pei sasa den jembia ashi, ni ya inyaktsü. Ni kü jentem benzüker tuluba küma yanglutsü aser idakji ni kü tsük aser rongsen ajak rizüngtsü. Aser ni kü tanela dang ashitsü, tanela, küm aika asoshi na rongsen aika rizünga lir. Kazüa liang, chiang, chamang aser pela liang. Saka Tsüngremi pa dang ashi, na tamashisang, tao nungsa ne taküm, ne dak nungi akangtsü. Aser kechi rongsen nai rizünga aka, itemji shir meyong asütsü. Yisui iba o inteba tatem nungji yamai shia angur. Shibaisa pei asoshi rongsen rizüngdir, aser Tsüngrem tsüngdang takar masü pa iba nisung mesüker. Tsüngrem tsüngdang takar sangji takar masü, sensaker liasü. Kechiyong pai pa rongsen Tsüngrem tenzükba nung aser meimchir tenzükba mapa nung lemsa amshitsü memulungi liasü. Otsü ana prongla nungjagi tangazüktsü lesson ka indang jembir. Asen mapa, koba südir sang, aji Tsüngremi pa aser meimchir tenzüktsü atema agütsüba lir. Babel nung longru kilem yanglur nisungtemji ki yanglurtem liasü, builders liasü. Luk kaket nung takar sangji aluyimer ka liasü. Tsüngremi item mapatemji Tsüngrem tenzüktsü aser nüburtem tenzüktsü atema agütsüba liasü. Saka pei atema dang bilema takar sangi, aser Lipok kaket nung longru kilem yanglurtemi inyak. Pei ajungkettsü, pei talitakaba akümtsü, pei konang aser tenüng tajung yutsütsü atemang inyak. Aser pei jangratema alitsü atemang bilem. Aser ibaji Tsüngrem tsüngdang takar masü, saka sensaker liasü. Iba ama taküm liba liruba, oda Tsüngrem amatokba aser kiyonger aser nüngdakba pur amatoker jajaba tamangertem Tsüngremi aitsür. Iba dak alema, temalen jembiba, laishiba, otsütem nungjagi, shirnoki pei mapa shidak meinyaker. Parnok dangi Tsüngremer o bendangba yakta, pei taküm alidangsa arur ta angateter. Lai nung shia aliba ama, tamajungpur lenmangji samatsü. Tenüngsang Ken 1:6. Tanü asen lima tia reprangdangra item otsü nung atalokba ama, tanü tamangertem aika, Tsüngrem aser pei kiyonger amatoker jajaba purtem lir. Aji oda saka tanü asen rongnunga Tsüngrem meimba aser Tsüngrem tsübua nüburtem asoshi mapa tajung inyakba purtem aika dang lir. Anungji tanü joko doctortem, engineertem, bureaucrats aser technocrats, aluyimertem, kisertem, contractortem, lenmang yanglurtem, tesayurtem, aser yimsüsürtem aikati parnok mapa nung ochishia inyaker, aser par mapa ajanga Tsüngrem aser nüburtem tenzüker. Koba mapa nung noktaka lir, iba mapaji inyaka Tsüngremi asenok ajak pa tenzüker kaka asütsü ajar. Tsüngremi theology azüngertem dang, mesüra arogo tenzükertem dang, pa tenzüktsü atema majar. Saka mapa ajakji Tsüngrem tsüngdang temeshi lir. Kodang asenoki asen mapaji Tsüngrem nungi asen tajabaji lir ta angatetir, idangji asen lima nung temelenshi tulu adoktsü. Sorkar mapa nung amdaka lirtema, mapang shidak nung office ya aotsü, mapa shidak inyaktsü. Office-i moi ita sen agizüka magitsü. Business mapa inyakertem ya shidak inyaktsü. Seret shidak aotsü, lenmang shidak yanglutsü, aluyimertem ya pei poksüng alu nung adokdaktsütsü, tenla aser tershilem shidak agütsütsü, aser arogo aser lokti tentet balala nung tenzükertem, aser politiciantem ajaki pei mapa nung ochishia inyaktsü. Kodang tamanger shiai kü mapa ya temeshi aser iba mapa ajanga ni Tsüngrem tenzüker ta shidir, iba tangatetba jagi asenoki tasen Naga lima külemi yanglutsü akoktsü. Tsüngremi iba o angashir ajak moajang. Amen.